Evet arkadaşlar, şöyle kedinin annesinin yanına geldim. Annesi şurada yatıyor. Şimdi yavrularını toplayacağım. Gel. Sakin ol, sakin ol. Gel bak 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 bak, sütçük getirdim sana. Süt getirdim. Yavrularını da toplayıp yanına koyacağım ama yavruları bir sağa bir sola dağılıyorlar. Hemen şöyle şunun yanına koymam lazım. Bu gözü daha açılamamış olan, belki de açılır.